Oce, dwi'n ista tu allan I yngwesty. Dyma lle dwi'n aros. So, fi eisiau ddim I llawer o sesiynau heddiw achos o'n I eisiau gweithio. Ond mae eisiau ddwy sesiwn, ac oedd un sesiwn yn sôn am paratoi dysgwyr ar gyfer gwaith gwrando. Oedd y pwyslais ar peidio rhoi geirfa, rhestr eirfa, cyn gwneud gwaith gwrando. So'r cwestiwn y sgwrs oedd, ydyn ni angen rhoi rhestr geirfa I ddysgwyr cyn wneud gwaith gwrando. I hateb hi mewn ffordd yn y sgwrs yma oedd na gyda'n achos. Be sy'n digwydd pan ti'n rhoi rhestr geirfa I ddysgwyr cyn gwneud gwaith gwrando ydy mae'r dysgwyr yn mynd I ganolbwyntio ar y geiriau yna. Mae ymenydd nhw'n mynd I chwilio am y geiriau yna yn y ddarn gwrando. A be ti isio activeitio yn ymenydd dysgwr, neu dwi'n cyfri fy hun fel dysgwr iaith hefyd. Be ti eisiau activeitio ydy'r chwilfrydedd na a dy gyfrifoldeb dy hun I feddwl be ydy'r math o eiriau dwi'n mynd I glwad yn y darn yma. So yn hytrach na rhestr geirfa, be ddylen ni'n neud, a dwi'n cytuno efo'r syniad yma, ydy cyn gwaith gwrando. So ti'n dangos teitl yr fideo a ella llun, a wedyn cael sgwrs efo'r dysgwyr, neu sgwrsio mewn grŵp, neu efo par, neu efo partner, neu beth bynnag. Be mae'r teitl yn olygu, be ydy'r eirfa yn y teitl, a am be mae hwnna'n neud chi feddwl, am be ydych chi'n meddwl fydd y fideo yma, be ydych chi'n weld yn y llun, a mae hwnna'n activeitio rhannau o'ch ymenydd chi, sy'n mynd I chwilio am themau a geirfa eich hun I glywed yn y fideo neu yn y darn gwrando. A mae hwnna'n lot mwy effeithiol ac yn paratoi dysgwyr lot gwell ar gyfer bywyd go iawn nag ydy'r rhestr o eirfa. Achos mae bywyd go iawn, ti'n gallu mynd i'r banc a mynd i'r rhestr geirfa efo chdi, neu mynd i'r becws a mynd i'r rhestr geirfa efo chdi. Ond beth ti'n medru wneud ydy pan ti'n mynd I sioe, neu pan ti'n mynd i'r theatr, neu pan ti'n mynd I siop, ti'n medru ymarfer meddwl o flaen llaw, oce, dyma'r math o le dwi'n mynd iddo fo. Pa fath o eirfa neu pa fath o gwestiynau dwi'n debygol o glywed neu dod ar ei draws. Dwi'n meddwl, ar ôl gwrando, dwi'n meddwl bod o'n syniad da pigo allan geirfa. Ar ôl gwrando. Ond cyn, dwi'n meddwl na angen tanio'r chwilfrydedd, skills rhagweld na. Mae hynna'n bwysicach. Dwi'n meddwl ni'n neud lot mwy o beth fel efo dysgwyr yn hytrach na paratoi nhw efo'r rhestr eirfa.